Srangshalo Dole Hangor Shalema are diplomate Khobzak Apraskor Hatiwa Tipramotoni Kaisa Panda Klaizaka Himotoni Bishingti Panda Chengzaka Pando Faimanjaka Hangor Yaksu Kasko Topon Deborma Paboa B Sini by Chairman Orun Deborma Apraskorni by Chairman Topon Deborma TWF ni Adong Shopna Deborma Agosho Chung dopa mili lai chung jahate chini greater Tripura na successful claim manani abusi bobagarani imang nga angnor khanja tonu na koyu je chini bobagarani imang no jahate chung imang go khiklai yawe imang go na tini yawa chung jahate mukthang go bini imang mukthang sinam manani angnor khanja ton koyu bini mukthang chung joto bini one sukma bini naisikma bini imang chung joto mili was successful claim manani ngai tebo jaga kubang ma tunggu je jung buskang teso jung bidan soba bahai ke jung jiti lainai bahai ke jung kuplai lainai boba karana bahai ke jung bini successful klaimana jung abubo mawan chok laina nango jung naine di buskang tes ni pore hinkeno jung tini boba karana jote achuk khaya achuk dimai hinkai Chini buskan 26 kaisa bo borok gonana ni phainai o jora o chini belai no kebe mung phainai belai no chung tolai khlai thanai ga abuna chung wan chugoi abuna chung nai chugoi chung je sakabo chini borok jahate siri siti no chini jago thangmanan tui khlaioi chung abuna wan chuk lainai hinga asu no chini o jago jora boko tebo chini buskan go pok narok nai tongo noro buskan go tebo ko kam sai khna dinai chini buba garani naisip muktomo chini buba garani imang tomo borong kukti chung joto khana leno asu thaina ani kok muthaka ipramota ayoklok chung buba gara ayoklok chung